저녁에 밤에 한 9시경에 이 경보를 울렸댔습니다. 이전 대피 준비를 하라고. 그러니까 우리는 늙으니까 예? 겁이 나서 이거 어찌 빨았는데 이 자연봉사대 저도 뭐가 달아왔더라 맙니다. 할머니 늙으니까 빨리 이거 대피할 준비를 하라 해서. 그러니까 우리 늙으니까 또 남들보다 젊은이들보다 빠르지 못하길래 빨리 우린 대피했댔습니다. 대피지에 올라가서 이틀 있었습니다. 그때 저 대피지에 또 올라가 보니까 물이랑은 바다보다 더 큰 것 같아 보이는데 이 산과 이 사이에 딱 붙은 것 같더란 말입니다. 땔감이 부족합니까, 할아버지? 많아요. 이랬어요? 그래, 저기 뭐야, 밤에 어디 아픈 데는 없었습니까? 없습니다. 약도 다. 저기 뭐야, 이 물 난리가 났을 때고 이제 늙은이 세대들, 그다음에 혼자 사는 여인들, 그리고 저 아이들이 많은 주부들이 있단 말입니다. 이런 집들에 담임이 소리는 저 빨리 대피하게끔 알려주고 대피 못한 세대가 있는가 또 달아다니면 또 보고 해서 마지막 한 사람이 남을 때까지 다 대피시켰습니다. 안전한 곳으로. 그래 이런 활동을 하고 그때 당시 저희 건강이 좀 나빴습니다. 이 속이 좀 속이 아파서 아픈 굴도 나니까 찬물에 나도 몸이 들어갔대지 않가니 이 난리가 끝난 다음에도 좀 건강 때문에 조금 애를 먹긴 먹었습니다. 여기가 있지 않습니까? 그러니까 여기가 길이 됐습니다. 지금 내가 서 밟고 있는 자리가 여기가 길이고, 그다음에 저기 지금 이 대원스님 연구실 앞은 이 앞에 쭉 이 앞에 이렇게 하단이랑 있고 여기 꽃이랑 피고, 그다음에 여기는 유치원 아들이 마당이 막으면서 군에도 있고 이렇게 이리고 여긴 길이고, 그다음에 여기가 강변이 됐단 말입니다. 여기 지금 강이 흐르는 데가 강이 돼서 다 돌석축에서 이런 제방공사까지 한 강이 됐댔습니다. 제방 높이가 내한테 한 이만큼 됐댔는데 구길 다 넘어놨단 말입니다. 물이. 그리고 저 산하고 이 산호 그래서 메어다시피 해가지고 물이 흘렀습니다. 알약 한 알을 이렇게 넣고 풀어서 30분 동안 놔둬야 됩니다. 독약을 물 정화 알약입니다. 이걸 꼭 이용해야 됩니다. 그래야 배 아픈 것도 없고 갑자기 이렇게 설사하신 일도 없고 꼭 이 약을 넣어서 잡숴야 됩니다. The floods hit North Hamgyong province 2 months ago on August the 30th, and since then the situation has changed quite dramatically in some ways. Construction, for example. Thousands of houses are being built across the province in Musang County, which is where we are now, in Yonsa, and also in Herong City. So we're seeing individual houses, we're seeing small apartment complexes going up, and the government has committed to complete the housing for about 20,000 families. A lot of those people at the moment are still living in temporary shelters under tarpaulins in the remains of their homes or with host families. And winter is setting in, so it's getting exceptionally cold here. We're down to 0 degrees, and it's not a situation where people can continue to live under plastic sheeting.
But the Red Cross has also made a commitment to contribute a lot of the roofing sheets for those houses. So we're shipping in roofing sheets which arrived this week from China. We're going to bring in about 200,000 roofing sheets. So that's about 30% of the entire contribution from the international community to the rehousing effort. But I think looking ahead, winter is going to be the main challenge. Temperatures are going to be dropping to about minus 15 degrees by next month. And so people are going to need warm clothing, they're going to need fuel, they're going to need everything to get them through the winter.